Hambai sini ketangkai tono puilawo sini Hezamara Baptist Pastoral Circle lengai sarta pastoral group tongo aron bisingo tinini mo bo group klai kha tai norok bo kamio phai sokpai kya sini pastoral group tabukani pastoral group oros ini kai brei motha ngai sang kaya kai bises ke oro aisrang para aisrang motha andaro kaisa nukungo sang kaisok pakya bises ke oro sang group kai panda kainan tongphano bong ni jogo obostha hanen bagai kaini kumni nukungo tabuk panda khailai tongo sabai tonglayo oro sang aisrang o ko khailai genorok tamo bai phailai kya tai khorok busrok sokbai khana जों फाइ सकबाय माने प्राय 20 जना फाइ सकबाय क्या ओमफ्राय 7टा 8टा बाइक फाइ सकबाय क्या ओमफ्राय बाइकैनो फाइलाय क्या go jagao motha tongmani a jaga bo hairok soliwi tong a motharok o motha borokni orto belai chuk jaya gjabai tamnai bolongni muya faikaise phalai janani amnari borokni belai khai tamnai kesep tong kesep a jorono abo haikeno kaitino suinani bo borokni khopsate khopsa khub jora belai meya kai te kesang ke bongni kami haksal nok haksal kaisa oro tong hakate kesu lunga besero belai kutu haikeno oro motha sai abo kaitino belai ke hambai belakhe khairok susuk sini aisrang kami Baptist mothani bukhuk song tonglaijamani mokhe boroni nukhungrok borok o nukhungo tongino kaitono lobui tonglaio Hezamara Circle lengai sini pastoral group ni pro pastor sarni toni group ngai singtini phailai manka gabo hakena sing aisrang kamio tini phailete o nukhungrogo koboi no kyabo muruknai krei piring poroi sini do pharok no ongma haikeno nukung hukung hamia ni bisingo tongtoi samung nungmung krei oba phaike tongtoi o nukungo singtini phai sokpailai manka sing nainele no nukungni obostha rok belai khairok susukhe boroni nok hugrok krei abo haino borok tonglai jabo sing nainele no phaidi tai o kamini borok samung khlai chai tonglai jamani belai kheno khairok susuk nukungni bugra sini dara som phai tongo sing nai manai borok bobo haike choli tong salsa phano muya phaya kai aromya khai sikamo khosai ke borok samung milia abo haikeno lai thanai bisi kabang mani simi borok do phano muruknai krei sarinai krei kharinai krei saboni sraimung nangma hai wngmani bagai tini o nukhung tei kapla wawi borok ma tonglaio songnai ni ke belai ke khairok susu borokni thaparok wati phekeno sisawi thango borokni tei nangmarok filter ni tei muksabo krei borokni tei koplong bo nugya yang borok salbrum burum kora rawi wa tani bol philise masa borok nukhung rok nainai di busuk warama sisa tai kirima sisa thunani jaga krei boro orono tonglai jabo onu khunga israng kamio sungtini panda khlainai ni bagai phailajak sung boroni samung khlai jamaro no nainai kha ke salbrum burum borok bol philei yake boroni sathai milia salbrum burum sagni kolam te khiklai borok oro abo haike tongo sung saimano sungtini o kamio panda khlainai bagai phailai mani sung tabo kisa naile Mokor bai no gui mana
Actually, जों सुब्राय जिसु ख्रिस्ट'नो नांगौ जोंबोसो असहाय जोंबोसो गुंका आजों आजारावया खमायनो खालाय जाबाय मोनसे तामनेंगाय जों गायदर जे जोंनो अजरा गाहाम दिदोंमोन जों गोथां गाहाम गोरों दं दंमोन अबसे गायदरनि जारो